47, la fin finala. E vò, pichòt, i siam au bot dau corona. Enfin, fau l'esperar. Esperar que la maganha se vai amossar d'a cha pauc e que tot aquò vai fenir per passar dins lo sovenir. Sovenir de tres marrits mes, fach de drama, de polemica, d'incertitud, mai tanben de bèus gèstes, de devoament, de solidaritat. Basta. La vida emé sis aigas bassas e sis aigas autas, si ròutòutòu e si causas que fan ben avant, sis arlèris e si grands òmes o, dins l'afaire, sovent, lo fau notar, si grandi femas. A nòste pichon nivèu, ne retendrem, crese, aqueli bons moments passats ensemble au travèrs d'aqueli mails quotidians que vos mandave e di responsas ò remarcas que, temps en temps, me revenián. E tot aquò a partir d'asard, l'asard d'una dicha dau capolier dau Felibritge lo 25 de març, anniversari de la mòrt de Mistral, dicha que, naturalament, se posquèt pas faire davant lo tombèu dau mèstre, coma a l'ordinari, e que fuguèt mandada a la comuna de Malhana, monte aqueu que vai èstre dins gaire lo novèu cònse, l'ami Eric Lecoffre, un Solonhòu de la bòna, la remandèt a quauqui collègas en me demandant un brigon d'ajuda per la revirar. E i respondiguère tot d'una, en biais de galejada, aquela promiera leiçon que i meteguère lo provençau per li mòti. Leiçon que repreniá li promieri consignas e li promiers entrambles ligats au corona e que fuguèt apreciada de quauquis amics. E de fes que i a, ne'n fau pas mai per donar enveja de contunhar e d'esperlongar li causas. E es ansin que s'entamenèt aquela experiéncia que fuguèt en meme temps una mena de cors de provençau, de comentaris libres, asardós e fantasiós, d'una actualitat un pauc fòra li nòrmas, que nos a fach picar d'aicí, d'ailà, quora sus Raoult, quora sus Mistral, quora sus quauqui polits ròdes de nòste relarg, o sus la pèsta, o sus de sovenirs d'enfança, a l'asard dau còr d'aqueu cabedèu mirelhenc que menava sa vida solet a la Bèla Sèrva. E pièi fau pas oblidar l'ami Michèu Gremaud, qu'au bot de doas o tres leiçons, ben tavanejar, fau dire, per l'estrambòrd e lo gentum d'Eugenia, nòsta adjoncha a la cultura, aguèt l'idèa e lo gaubi de metre tot aquò sus YouTube, emé d'imatges, de montatges, d'animacion, de musica, que n'an fach un pichòt espectacle quotidian que, dins aqueli temps de confinament, sembla d'aguer pron agradat. Mai ne'n siam au bot justament d'aqueli temps, e belèu qu'es lo moment de bufar un pauc, belèu qu'es lo ritme de la vida d'avant que vai reprendre d'a cha pauc, emé li felens e felenas que revenon a l'ostau, emé la vida associativa que vai repartir, emé lis afaires de la vida vidanta que van retrobar sa plaça, tot aquò nos laissarà pas tant de temps per prolongar aqueu prètzfach. Belèu aussi que li causas li melhoras an una fin, coma se ditz. Aussi, crese que ne'n siam renduts is adessiatz, emé un pauc d'emocion, sensa pasmens n'èstre i lagremas e i mocadors, e lo sentiment tras que positiu d'una bèla amistat provençala de 50 jorns aperaquí que, tant, quau saup, se pòu encara un pauc contunhar, sus un autre ritme pas autant quotidian, sus d'autri sujèctes pas autant socitós, çò que fai que, se vos fai ren, garde vòstis adreiças mail au caud dins mon ordinator, e de temps en temps me veiretz belèu nasejar quauqui minutas per un pichòt bonjorn, una pichòta leiçon, un pichòt moment de partatge e d'amistat. D'autant siáu en trin de m'avisar que vos deve ben encara quauqui devinalhas que, pataràs que siáu, vos ai un pauc oblidat dins li darrièri cronicas. A tè, ne'n vaquí una que ven de grelhar. Qu'es aquò qu'escond la mitat de la cara e que lis esperam encara? E abelan que siáu, vos done tot d'una la responsa, li mascas. A benlèu. Un esclapàs de petardièra sus si patèlas de gigant, arma mofla mai murtrièra, estofega son adjudant, un autre repetièra aganta lo vièlh marescau di logís, qu'èra aquí la boca badanta, e i fai manjar lo quepí. Quand veguèron sis adversaris que gençavon de rebalon, toti li femas en desvari se roncèron sus lo molon, e per assoitar sa victòri se laissan anar is excès, tant i aurián copat li belòri, gau per eli que n'avián ges, tant i aurián copat li belòri, gau per eli que n'avián ges. Est-ce que vous connaissez la version anglaise, en anglais, exactement, des Copains d'abord ? Même la japonaise aussi. Non ? On va vous la faire. Mais le seul qui ait tenu le coup, qui n'ait jamais viré de bord, mais viré de bord, naviguait en père peinard sur la mare des canards et s'appelait les Copains d'abord, les Copains d'abord. Merci beaucoup.